Jatuh di kongsi, jatuh di kongsi, bergambar wayang. Mantep banget. Ya layang-layang, terbang melayang, bebek. Jatuh di kongsi, jatuh di kongsi, bergambar wayang. Sedang diturut, sedang disayang, sayang. Sedang diturut, sedang disayang. Anak yang satu memang semate wayang. Dia lemas. Serepnya nggak ada, serep Kang Nendang. Be, naik bang situ be. Kegerahan itu dia. Masih kuat, nggak apa-apa, masih kuat. Masih kuat. Ya, ini kita saksikan rekan-rekan kita dari Pencak Silat Deprok Jakarta Timur yang akan dilanjut nanti setelah itu dari Kelima Pancer. Lima pancer, Bang. Tarik lagi, Bang. Oke. Nah, kalau siang banget sama Kang Gendangnya dah, bikin lawan bikin ciut ntar. Bangun dong, berbanjir itu dia.